Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip
Ya, jadi kita akan lihat dulu untuk bagian atasnya. Ini nggak aku bersihin di hari ini, udah aku bersihin duluan di hari Sabtu. Nah, jadi ini adalah daging-dagingan gitu ya, aku udah taruh di tempatnya masing-masing gitu ya. Ini juga kemarin udah aku sikat pakai sikat gigi ini supaya dia nggak ada yang kotor-kotor gitu, supaya nggak nempel. Nah, jadi kayak gini aja, bagian atasnya nggak terlalu banget bermasalah, bagian bawahnya yang bermasalah banget ya. Sekarang kita lihat penampilan kulkasnya setelah aku beresin ya. Ya, tara, inilah udah cukup bersih menurut aku. Jadi ya bagian fresh roomnya juga udah bersih ya. Udah aku masukin juga di situ untuk yang tahu dan lain-lain yang butuh udara lebih dingin. Kemudian ini adalah sayur-sayuran yang biasa aku taruh juga. Ini juga udah bersih banget. Udah aku bersihin banget ya, Mom. Nah, kemudian sepupu suami aku itu dia dapat ini dari kantornya gitu ya, satu box. Dan kita masukin aja di kulkas biar kalau diminum lebih enak gitu. Jadi makanya aku susun, aku masukin di dalam kulkasku. Kemudian ini seperti biasa adalah air minum. Nah, lalu yang di bagian bawah ini selain buah pepaya, ini adalah buttercream. Dua ini ya, buttercream. Jadi kalau aku ada orderan kue itu aku nggak repot-repot lagi nyari buttercream karena dari di stok di rumah aku. Jadi memang aku selalu nyetok ya untuk si buttercream itu ataupun coklat-coklatan. Oke, di sini juga udah yang tadi tuh kena kecap ya. Yang di bagian sini. Ini juga udah aku bersihin. Udah aku masukin juga gitu, ini tuh madu. Udah aku bersihin juga, udah aku sikat tadi, aku kasih pakai sunlight sedikit terus aku sikat pakai sikat gigi. Jadi dia bersih. Bersih, bisa bersih banget gitu ya, balik lagi. Soalnya kan tadi kayak agak berkerak gitu. Terus kemudian ini kalau nggak salah ini adalah mentega putih. Jadi aku taruh, aku simpen dulu kalau butuh buat bikin kue aku tinggal pakai. Lalu ini juga ada susu evaporasi. Ini cabai hijau dan ini cabai. Jadi aku simpan di sini cabai-cabainya karena di situ kan yang tempat biasa aku taruh sebelah sini itu dipakai buat ini dulu. Nah, terus kemudian di bagian sini ini ada macam-macam saus-sausan ya, tapi kecuali ini ada rem. Terus ini ada minyak wijen. Terus macam-macam, ada kecap Inggris, ada apalagi saus tomat, gitu-gitulah ya. Jadi aku taruh itu, ada kecap ikan juga. Terus, nah di sini tuh ada lactose. Jadi di rumah itu aku selalu nyetok lactose ya, Mom, untuk kalau jaga-jaga anak aku nanti tiba-tiba perutnya nggak enak terus dia diare, aku udah siap sedia, aku udah ada lactose gitu. Jadi pokoknya lactose, obat batuk, obat flu, obat demam itu aku siapin gitu loh, aku stok di rumah aku. Oke, balik lagi ke topik ya. Di sini aku juga masih ada kecap-kecapan. Di sini ada kecap jamur, raja rasa. Di sini juga ada kecap asin. Nah, kalau dua ini adalah air minum biasa. Jadi ini aja untuk hari ini yang bisa aku videoin ke kalian semua. Semoga video aku cukup bermanfaat dan memberikan inspirasi untuk kalian semua. Terima kasih banyak sudah menonton. See you in my next video. Bye bye.